Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! BJP Tipra Motha long live! Long live, long live! Party jindabad, jindabad, jindabad. Tipra Motha BJP IPFT ni candidate no kwbang vote ribai de. Ribai de, ribai de. CPM Congress kwrwi kha. Kwrwi kha, kwrwi kha. CPM. Kwtham bodol khlai khoroksano kwplai khlainani bagwi chwng phailaijak. Chini imang mukthango thangna nai tongo. Raj poribar ni chini Rajkumari Kriti Singh Debbarma Purbo Tripura o chini candidate chini submit khlainai nomination, aboni bagwi BJP, Tipra Motha, IPFT miliwi chwng tini ha kului riwi, dur kului riwi, lamani haduli kok sariwi chwng tini nomination submit khlainani thangnai tehe tongwi. Aboni bagwino chwng chini target CPM bai Congress bongni jamanat bajayapto wngsinai. Jesa khlai phano chini Purbo Tripura o chwngbo chini Tiprasarok, yes, chwngbo mano, chwngbo uklogo klai tongya, chwngbo borok rokno kaham khlai vote manriwi parliament o tundani bagwi chwng ready tongo hino oboni chini sujuk. Tinbar chini tinini je candidate wngnai, chini Kriti Singh Debbarmani bupha waitham MP wngkha, buma waisa wngkha, tabuk bo waisa wngnai. Age je buma bai bupha samung tangsuk mayano, abo chini dophani bagwi bo samung taknani bagwi chwngno kok rijak. Aboni bagwino chini talikha kaham. Chwng aswk din naisuk tongmani je BJP ni bisingtwi, Tipra Mothani bisingtwi tabuk chini somosya somadhan wngna nang tongo. Aboni bagwino chwng teibo sana muchungmani hwnkhe je Tiprasa Accord, Tiprasa Accord tabuk fulfill wngnani thangwi tongo. O fulfill sao bai wngnai hwnkhe Poschim Tripura ni chini MP wngnai prakton chini Mukhyamantri tai chini tabukni je MP wngnai, bongni bisingtwi Tiprasa Accord fulfill wngnai. I accord obo laibumao swijaknai jat rangchakni kokthai bai, ruphaini kokthai bai swijakni laibuma wngnai. Aboni bagwino chwng sanani muchungo, takhuk tai bukhuk song, oro bo Tipra Motha BJP IPFT hinwi ta tongdi, chini Rajkumari no kwbang vote manriwi, chini kokthaino o jaga thang sawinani bagwi, Narendra Modi ni yakno ragrinani bagwi, chini Tiprasani kokthairokno, chini Tiprasarokni banthairokno a jaga sawinani bagwi chwng jotono kwrak wngjak, oro chwng jotono thansa wngjak. I Tiprasarok aswk durdosa wng tongmani tabuk muktini lama thang tongo chwng sio. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk song oro tai kebo kwrwi. CPM bai Congress khai i market ni out wng thangkha, bongni bazar hamliya. Borok jamanat bajayapto wngnai, hambai jotono.